Kitara delaš? Bom... Pusti kitaro. Zdaj bo Toni Podržaj zaigral eno mojih skladb. Kaj? Te bo nihče igral na harmoniko? Harmonika, Toni, kaj to? pusti, naj Sole brenka na tvojo kitaro, jaz te bom naučil na harmoniko igrati. Ne. Dej, no, kaj naučim? Dragi prijatelj, tako je ta stvar, da se človeku ne da inštrumenta vsiliti. Tebi je prirojena harmonika, meni klavir, Toniju pa kitara, Pa meni? tebi pa pončo.
Dobro, naslednjo pesem mi je dala idejo sestra Leli, da bi jo igral, tako da za njo. Dobro, pa naslednja, ta zadnja, bi jo rad zagral za enega prijatelja in kitarista.
i my danes iz Neves posluša. Marcelo Krause. Kaj pa je s tabo, Wolfgang Amadeus? Danes se ne morem skoncentrirati. Preveč ljudi me gleda. Kaj me gledate? Dejmo, dejno, mirno, ne? Zdaj pa bojo Marjanka in Damjan malo zaigrala in prijetno igranje te bo gotovo navzdihnilo. Ja, gotovo. Dajmo.
Kako čudno plešeš. Jaz te bi lahko naučila. Kdo si pa ti? Jaz sem pop kralj, veš? A nisi slišal, kako meni pravijo? Kraljica. Dobro, draga kraljica, nehajva že. Predstaviti morava Klaro in Paula. Oba sta hodila v glasbeno šolo. Klari je posebno všeč petje, sodelovala je v raznih zborih, zanima pa jo tudi ples. Pavel pa se je približal glasbi preko orgel. Kdor poje, zlo ne misli. Tako nam je zaupala Klara Marinič. Pokličimo jih.
lost. Can't you believe it? We're only deceiving ourselves, and I'm sick of the lie. And you're too late. Don't cry to me. If you love me, you would be here with me. You want me, come find me. Made up your mind. Shouldn't take the blame. Secret shame. Must be exhausted to lose your own game. Selfishly hated, no wonder you're jaded. I can hold on, sick of this time. And you're too late. Don't cry on me. If you love me, you would be here with me. You want me, come find me. Made up your mind. Why don't you call me when you're sober? I should have told you when it's over. Oh, it's over. How could I burn paradise? And how could I if you were never mine? Don't cry on me. If you love me, you would be here with me. You got me. Sketch your dreams. Made up my mind. Naslednji pesmi bo spremljal, kot že 2 leti, 3 leta zapored, Pavel. Tako ga aplavz zanj, prosim. Življenje je kot nočna mora, grozljiva resničnost sanjskega sveta. Nikdar ne izveš, kdaj se konča, ob pričakovanj gledaš ga. Upaš in upaš, da kmalu začuti sledi ranjeni dih. Ker resničnost je le pot tvoje domišljije, ki jo doživljaš ti. Kraljica sam, Ti ne poznaš poti nazaj. kraljica sam, Ti ne poznaš poti naprej. odprimi vrata v večnost Ker le sam. tam spomini končajo se. Kraljica sam, vem, da hodim po pravi poti, vendar zame prekruta res je ta. Padam in padam, a ne najdem izhoda, dno se bliža mi. Upaš in upaš, da dno nima dna, globjega od globokega sna. Slišiš glasove, angelsko petje, čutiš in čutiš, da čas je prišel.
više. Kraljica sam, Ti ne poznaš poti nazaj. kraljica sam. Ti ne poznaš poti naprej. Odprimi vrata v večnost sam. Kada dan spomini končajo se. Kraljica sam, kraljica sam, kraljica sam. Pa poglejmo, kdo je zdaj. Tomi Sušnik, Tomi. Ta pa igra na klavir, se mi zdi. Za ta inštrument se je začel zanimati, ko je bil star 8 let. Družina mu je pomagala, da je to zanimanje prišlo do pravega izraza. Najraje ima rock glasbo. Na rock sceni pa še posebej občuduje Charlieja Garceta, Mulzna in skupino Deep Purple. Seboj ima že lepo število nastopov, a nocoj debutira kot solist in sicer z lastno skladbo. Dobro večer. Bom zaigral nekaj lastnega, vmes bom pa zaigral en tangito Piazzolla, upam, da bo v redu, da vam bo všeč. Lit.
Kam se ti pa tako mudi? Až niže konec. No, počakaj. Manjkata še ta dva. Kaj pa zdaj? Magdalena Jerman in Martin Sušnik. Jaz se pa tako vadim. Kaj pa manjka zdaj? Kaj znata? Ja, poslušaj. Poglej, pa še svoj izvirno pesem nam boste podala. To zdi se mi, da bo všeč. Takoj pokliči.
Si una campana no suena, el silencio se durmió. Llaman y llaman las flores al sol. Juegan y juegan todos los días al amor. Si no me llamas como hace la flor, te iré olvidando todos los días un poco. Si otro árbol desnudo, el verano muere. Si nadie le exige al viento, esta nube aquí paró. Si un año más pasó, la vida es más corta. Si no sacudes al tiempo, ni un intento queda en vos. Llaman y llaman las flores al sol. Juegan y juegan todos los días al amor. Si no me llamas como hace la flor, te iré olvidando todos los días un poco. Dame amor, dame tu corazón, dame tiempo para respirar. Está muriéndose el sol, dame música para crear una nueva canción. Si abren espacios en el medio de la jungla, son nuestras voces que se escuchan juntas. Dame amor, estoy de muy mal humor, me revolqué por la realidad, ahora estoy destruida, necesito tu amor, ya no me aguanto una mentira más. Con mi cuerpo de mujer voy a dar la verdad. Si todo el mundo vive haciéndonos la guerra, necesito que me des tu paz. Necesito arrancar todo lo que me hiere. Necesito amor, necesito
Hvala lepa. Za zaključek pa še lastna pesem. Za vse tiste, ki potrebujejo kakšno novo zarjo, ali so jo pa že dobili. Toplega jutra je modro poletje. Lunina slika hiti sramežljiva, da končno se umakne v nebeško zavetje. Nočna je pot se za njo razkadila. Ne da razkrival bi svoje podobe, sonce počasi se še preteguje. Za rjuho obzorja gradi nove dobe, žarke pokaže, tako prerokuje. Žar nove luči ustanavlja nov dan. Tisti, ki zmore, svetlobo bo videl. Angel odtod je na zemljo poslan, da svetu bi on vse barve poživel. Sredi neba, v toploti oblaka, iz večnosti sanj je angel vzet. V jasnosti jutra, ko konec je mraka, tiho, počasi pristane na svet. Blagoslavlja mokro zemljo, nežno zalije ter ustvarja sijajen zvok. Razsvetli se mrak in stopinje vse novo je naokrog. Semena so postala cvet, ki žareva barvasto luč. Pot se odpira in zavrti se življenja ključ.
Pripeljite sem napovedovalca. Ja. Moramo vama priznati, da smo preživeli enkraten večer. Kaj ne, Johnny? Ja, Wolfi, vesel sem, da smo zopet slišali tudi nekaj naših pesmi. Hvala vsem, ki segate po naših delih. Saj bi brez vas naše partiture bile le počečkani papiri. Tako pa naša dela zopet oživijo. Čestitamo vam tudi za izvirne glasbe, ki so dokaz, da mladi res ljubijo glasbo, kot vsi mi, res jo ljubijo. Zdaj vemo, da je ta vaš festival priložnost, da mladi pokažejo bogate glasbene talente. Pa glejte, da boste tudi kakšen ansambl sestavili. Rada bi slišala tudi kakšno najino pesem. Hvala lepa za čestitke in za vaš nepričakovani obisk. Dovolite nam, da se bi zahvalili osebam, ki so omogočile, da bi ta program dobro izpadal. Prosim, naj se približajo. Andreja Quadri Brula za sceno, Alex Šuc za luč, Alberto Muha za video, Klara Draxler za grafično oblikovanje, Veronika Malovrh za maskiranje, Magdalena Žgajnar za frizure. Močan aplavz. Če želite, pa tudi lahko glasujte najboljšo točko na sdosfz.com.ar. Zdaj pa, če dovolite, bi tudi vsi skupaj zapeli našo mladinsko himno.